vuelo. Ah, ok. 2 kilos. Ahorita se lo llevo. No, martajada no tengo. Yo lo llevo. Mira, sonido. ¿Qué pasa aquí? Tenemos una elección en el lugar. Oiga. Como no llegó el basurero, ahora como no llegó el basurero, ahora son aviones. Dígame si yo lo voy a partir la madre. Te voy a dar una noticia porque tú no puedes tener todo en la vida. Mira, los están con los aviones. Y Carla, tú la corres. Y el tipo aquí conmigo me dijo que ya no lo he llevado a ver ustedes. Imagínate ese muchacho. Está quedando un poco, va a quedar enfermo, ¿eh? Por eso que está luego sentado y hace así. Ya, no, la última vez que lo que hacía así. Sí, porque viene pensando en la banda de el Mario, ese es cuando vea pasa el avión. Sí. Sí, porque él